Bardhani ayang nar Bangladesh ni yang nar Bardhawo borok yak tun khlaimani salkisa romai belekino manjagi tongkha obahaino police ni yago klayukha tei khoroksa Kodamtola thana hayung beremo borok yak tun khanino romkha tabu hungke Uttar Tripura hangkor Kodamtola thani yago klaikha hayung beremo borok yak tun khanai manjani mung Sunil Chandra Das Umar Bachini Nok Kodamtola Thana Amsaini Brajendra Nagar Gram Panchayat 5 number Ward